Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lil Islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Thumma amma ba'du. Hadirin-hadirat, kita pagi hari ini dengan izin Allah akan membaca surah Ali Imran ayat 45. Ayat 45. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم طيب Kisah Al-Masih Isa putra Maryam ya. Terjemahan makna ayat yang ke-45 Idh qalatil malaikah Ingatlah ketika malaikat berkata Ya Maryam wahai Maryam Innallaha sesungguhnya Allah yubashshiruki menggembirakan kamu memberi berita gembira kepada kamu dengan kelahiran seorang putra yang diciptakan bikalimatin dengan kalimah minhu yang datang daripadanya ismuhu namanya Al-Masih Isa ibn Maryam wajihan seorang terkemuka fid dunya wal akhirah di dunia dan di akhirat wa minal muqarrabin dan termasuk orang-orang yang didekatkan kepada Allah wa yukallimun nasa fil mahd dan dia boleh bercakap berkata-kata dengan orang ramai dengan manusia dalam buaian wa kahla dan ketika sudah dewasa wa minas salihin dan dia termasuk di antara orang-orang yang saleh. Qalat Maryam berkata, Rabbi ya Tuhanku, anna yakunu li walad? Bagaimana mungkin aku mempunyai seorang anak? Walam yamsasni bashar. Padahal aku belum pernah disentuh oleh seorang lelaki pun. Qala Allah berfirman dengan perantaraan Jibril, Kadzalikillahu yakhluqu ma yasha'. Demikianlah Allah menciptakan apa yang dikehendakinya. Idza qada amran, apabila Allah berkehendak menetapkan sesuatu, fa innama yaqulu lahu, maka Allah hanya cukup berkata kepadanya, kun, jadilah, fayakun, lalu jadilah ia. Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan Allah akan mengajarkan kepadanya Alkitab dan hikmah, wat Taurah dan Taurat, wal Injil dan Injil.
wa rasulan ila bani Israel, dan sebagai rasul kepada bani Israel. Lalu ia berkata kepada mereka, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, sesungguhnya aku telah datang kepadamu dengan membawa suatu tanda atau mukjizat dari Rabbmu. Anni akhluqu lakum minat tin, yaitu aku membuat untuk kamu dari tanah berbentuk burung kahayatit tair. Fa'anfukhu fihi, kemudian aku meniupnya, fayakunu tayran biiznillah, maka ia menjadi seekor burung dengan seizin Allah. Wa ubri'ul akmaha, dan aku menyembuhkan orang yang buta sejak lahirnya. Wal abras, dan berpenyakit. Penyakit apa? Sopak ya. Faham ya penyakit sopak tu? Baik. Abras. Wa uhyil mauta biiznillah, dan aku menghidupkan orang mati dengan izin Allah. Wa unabbiukum bima ta'kulun wa ma tadakhiruna fi buyutikum, dan aku beritahukan kepada kamu apa yang kamu makan dan apa yang kamu simpan di rumahmu. Inna fi dzalika, sesungguhnya pada yang demikian itu, la ayatan lakum, adalah suatu tanda kebenaran kerasulanku bagi kamu, in kuntum mu'minin, jika kamu sungguh-sungguh beriman. Wa musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, dan aku datang kepada kamu membenarkan Taurat yang datang sebelumku. Wa li uhilla lakum ba'dalladzi hurrima 'alaikum, dan untuk menghalalkan bagimu sebahagian yang telah diharamkan untukmu. Wa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, dan aku datang kepada kamu dengan membawa suatu tanda atau mukjizat dari Rabbmu. Fattaqullah, oleh kerana itu bertakwalah kamu sekalian kepada Allah. Wa ati'un, dan taatlah kepadaku. Innallaha, sesungguhnya Allah, Rabbi, Tuhanku, wa Rabbukum, dan Tuhanmu. Fa'buduh, maka kerana itu sembahlah Dia. Hadza siratum mustaqim, inilah jalan yang lurus. Hadirin hadirat, ayat yang kita baca ini tentang kisah Nabi Allah Isa putra Maryam alaihi salam. Pada ayat sebelum ini Allah Subhanahu wa taala telah menyebutkan kepada kita kisah Nabi Allah Zakaria, kemudian juga Nabi Yahya alaihi salam, dan kedua-duanya termasuk keluarga dekat kepada Isa alaihi salam, dan juga disebutkan oleh Allah pada ayat sebelum ini kisah ibu kepada Musa, yaitu kepada Isa, yaitu Maryam. Dan pada ayat 45 ini Allah Subhanahu wa taala mengkisahkan kepada kita tentang Isa ibn Maryam dan bagaimana ia dilahirkan. Ayat 45, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam untuk memberitahukan, membacakan, mengingatkan kepada kaumnya ketika malaikat yang dimaksud pada ayat 45 di sini adalah Jibril alaihi salam. Dia berkata, ya Maryam, innallaha yubashshiruki bi kalimatin min ismuhul Masihu Isa bin Maryam. Inilah perkataan yang dikatakan oleh Jibril alaihi salam, bahawa sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memberikan berita gembira kepada kamu, wahai Maryam, dengan lahirnya seorang anak yang namanya Isa. Jadi kamu akan mempunyai seorang anak dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dan penciptaannya ini menurut kebiasaan manusia dia luar biasalah. Menurut manusia dianggap luar biasa kerana ia lahir dari seorang ibu tanpa seorang ayah. Dan kemudian Allah Subhanahu wa taala mensifati anak ini dengan berbagai sifat yang disebut pada ayat ini dan seterusnya. Dan penciptaan Isa alaihi salam yang disifati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan berbagai sifat ini bagi menunjukkan qudratullah atau kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kalaupun manusia menganggap
penciptaan Isa ini sebagai sesuatu yang tidak biasa ataupun incredible, ya, yang luar biasa, sebenarnya ia adalah bagi Allah Subhanahu wa taala semuanya sama saja. Ini kerana pada ayat yang ke-47, apabila Allah Subhanahu wa taala menghendaki suatu urusan, idza qadha amran, apabila Allah Subhanahu wa taala dia menghendaki, berkehendak menetapkan suatu amran, ya, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Amran di sini bermakna al-amru takwini, bukan taklif. Amran di sini yakni sesuatu, ada dua makna. Pada ayat ini bermakna al-amru takwini, yakni suatu yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Sebenarnya seluruh makhluk diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan menggunakan kalimah kun, bukan hanya Isa alaihi salam. Sebagaimana semua kita tahu, di dalam surah Yasin ada firman Allah Subhanahu wa taala di situ pada ayat yang ke-83, ayat 82, ya. Qalahu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Di dalam surah Yasin, ya, ayat 82. Jadi al-amru di sini bermakna al-amru takwini, ada hubung kait dengan penciptaan. Alam jagat raya dan apa yang ada padanya disebut alam ataupun disebut ayat kauniyah. Kauniyah, kaf waw nun ya ta bulat. Kerana Allah Subhanahu wa taala menciptakannya dengan kalimah kun, terdiri daripada huruf kaf dan nun. Bahkan yakni lebih daripada itu, kerana Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa atas segala sesuatu. Yakni lebih cepat daripada perkataan kun, Umpamanya di dalam surah Fussilat, surah yang ke-41 ayat yang ke-11, Allah Subhanahu wa taala berfirman di sini, Bismillahirrahmanirrahim, thumma istawa ila as-sama' wa hiya dukhan faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karha qalata ataina ta'i'in. Kemudian dia menuju langit, dan langit itu masih merupakan asap, dukhan. Lalu dia berkata kepadanya dan kepada bumi, datanglah kamu keduanya menurut perintahku. Di sini faqala laha walil ardi i'tiya taw'an aw karha. Datanglah kamu keduanya menurut perintahku dengan suka hati ataupun terpaksa. Keduanya menjawab, kami datang dengan suka hati. Jadi tidak perlu atau lebih cepat lagi daripada mengatakan perkataan kun. Kerana perkataan kun, kaf dan nun, dia memakan masa. Dan Allah Subhanahu wa taala berkuasa untuk menciptakan segala sesuatu yang lebih cepat daripada mengatakan kalimah kun itu. Dan kejadian Isa alaihissalam seperti mana juga ciptaan-ciptaan Allah yang lainnya itu berasaskan kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah punya iradah atau kehendak yang mutlaqah, punya kehendak yang sangat mutlak. Dan apabila Allah menghendaki suatu urusan, jadi maksud di sini al-amru takwini, maka Allah hanya mengatakan kepadanya kun fayakunu, pasti dia akan berlaku. Itu adalah qudratullah. Kedua, amran atau al-amru, yang kedua ialah al-amru taklifi. Maknanya perintah yang ada hubung kait dengan taklif, tugas kewajiban beragama. Yang ini maksudnya religious obligation. Itu atas perintah Allah. Misalnya di dalam surah 7 ayat yang ke-54, di hampir hujung ayat Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, ala lahul khalqu wal amru. Betul tak? Surah Al-A'raf 54.
hampir hujung ayat tersebut, ala lahul khalqu wal amru. Al amru di situ bermakna al amrut taklifi. Ingatlah, mencipta dan memerintah itu, yakni memerintah, melarang, menetapkan taklif ad-dini. Taklif ad-dini adalah hak Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kesimpulannya, al-amru itu ada dua. Ada al-amru takwini, ada al-amru taklifi. Takwini dan taklifi. Baik, kita balik lagi pada surah Ali Imran. Okey, tentang Isa alaihi salam ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang sifat-sifatnya. Antaranya di sini pada ayat yang 45, wajihan fid dunya wal akhirah. Wajihan fid dunya wal akhirah. Dia punya kedudukan yang mulia, seorang yang terkemuka di dunia dan di akhirat. Wajihan fid dunya wal akhirah. Inilah antara sifat Nabi Allah Isa alaihissalam. Dia punya kedudukan yang sangat tinggi di dunia ini kerana ia sebagai Rasul Allah. Dan bahkan Isa alaihissalam termasuk salah seorang di antara ulul azmi minar rusul. Di antara ulul azmi minar rusul yang 5 orang itu, salah seorangnya adalah Isa putra Maryam alaihi wassalam. Dan dia punya kedudukan yang tinggi dan punya kedudukan yang tinggi pada sisi Allah Subhanahu wa taala di dunia ini, kerana Allah telah mewahyukan kepadanya wahyu dan mensyariatkan syariatnya ke atas Nabi Allah Isa alaihissalam untuk kaumnya, dan Allah telah menurunkan kepadanya Alkitab, mengajarkan kepadanya Alkitab dan Al-Hikmah. Itu antara kalimah wajihan fid dunya. Dan dia dikenali oleh seluruh manusia hinggalah hari ini, nama Isa alaihi salam itu sebagai salah seorang di antara rasul-rasul Allah yang diutus oleh Allah kepada kaumnya Bani Israel. Dan di akhirat pun dia punya kedudukan yang tinggi pada sisi Allah Subhanahu wa taala, di mana dia akan termasuk salah seorang yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memberi syafaat kepada orang lain. Bahkan wa minal muqarrabin, dia termasuk orang-orang yang sangat hampir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia termasuk al-muqarrabun, golongan yang paling tinggi di kalangan manusia nanti di akhirat adalah al-muqarrabun. Allah menyatakan di dalam surah Al-Waqi'ah bahawa nanti di akhirat Allah Subhanahu wa taala akan mengelompokkan atau membahagikan manusia pada 3 kelompok. Ada al-muqarrabun, ada ashabul yamin, dan ada ashabus shimal. Itu di dalam surah Al-Waqi'ah. Qalahu ta'ala wa kuntum azwajan thalathah. Pada ayat yang ke-7 surah 56 ayat yang ke-7, wa kuntum azwajan thalathah. Dan kamu di akhirat nanti akan menjadi 3 golongan. Pada ayat yang ke-8 ashabul maimanah, ayat 9-nya ashabul masy'amah, dan kemudian yang ketiganya ialah as-sabiqun yang disebut oleh Allah pada ayat yang ke-11, ulaikal muqarrabun. Mereka itulah orang-orang yang didekatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan bilangan al-muqarrabun sedikit di kalangan umat yang akhir, kerana Allah menyatakan pada ayat 13 dan 14,
thullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. So Isa alaihissalam menurut Allah pada Ali Imran 45 ini, ia termasuk salah seorang di antara orang-orang yang didekatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Itu tentang kedudukan Isa alaihissalam. Kemudian Allah juga memberitahukan bahawa Isa alaihissalam adalah Rasul Allah yang diutus kepada Bani Israel. Setelah nabi-nabi yang lainnya, dan ia merupakan Rasul Allah kepada Bani Israel yang paling akhir, ya. Rasul yang terakhir di kalangan Bani Israel adalah Isa putra Maryam. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala juga telah memberikan kelebihan kepadanya. Pada ayat yang ke-46, wa yukallimun nasa fil mahdi. Dan dia semasa bayi, masa berada di alam buaian, dia sudah mampu, sudah boleh bercakap kepada orang ramai. Wa yukallimun nasa fil mahdi. Kita sudah baca sebelum ini ada hadis, ya, antaranya yang diriwayatkan oleh Muhammad ibn Ishaq dari Abu Hurairah. Dia berkata, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma takallama ahadun fi sughrihi, tidak ada orang yang bercakap di waktu atau di alam bayi, waktu dia kecil, kecuali Isa dan bayi sahibu Jurayj yang sudah kita baca sebelum ini dalam hadisnya. Demikian juga Imam Muslim meriwayatkan dari Ibnu Abi Hatim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, lam yatakallam fil mahdi illa thalathin. Tidak ada bayi yang boleh bercakap kecuali 3 orang. Isa alaihissalam, wa sabiyyun kana fi zaman Jurayj, yaitu bayi pada zaman Jurayj, ya, seorang ahli ibadah di kalangan Bani Israel, dan juga yang lainnya. Antara lain di dalam surah Yusuf, ya. Dan juga ada yang lainnya, yaitu yang bercakap kepada ibunya itu. Jadi demikian, di antaranya ialah Isa alaihissalam, wa yukallimun nasa fil mahdi. Ini juga sebagai salah satu di antara tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan percakapannya tidak kalau bayi bercakap macam mana? Tidak pelat, tapi jelas, nyata, boleh difahami oleh orang yang mendengarnya. Wa yukallimun nasa fil mahdi. Kemudian wakahla, dan nanti semasa dewasa. Karena dia sebagai seorang Rasul Allah yang akan menyeru umatnya kepada tauhidillah, tentu dia akan menggunakan menggunakan lisannya sebagai alat untuk menyeru manusia kepada tauhidillah, yang dimaksud dengan dakwah bil lisan, ya. Dan lisan adalah salah satu alat untuk menyampaikan risalah ilahiyah dan untuk menjelaskan risalah ilahiyah kepada manusia menggunakan lisan. Dan wa minas salihin, bahkan dia termasuk orang-orang yang saleh, tentu saja, dia seorang yang saleh kerana dia seorang Rasul Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Tiap-tiap Rasul tentu saja adalah orang-orang yang saleh. Ini adalah pengakuan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala bahawa Isa alaihissalam termasuk orang-orang yang saleh. Dan kita berdoa setiap hari kepada Allah agar Allah Subhanahu wa ta'ala menunjukkan kepada kita jalan yang benar, jalan yang lurus. Dan kita memohon kepada Allah agar Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa menjaga, memelihara kita agar kita selamanya berada di atas siratillah mustaqim. Dan sirat itu adalah sirat yang telah
dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala atau sirat alladzina an'ama Allahu alaihim, jalan orang-orang yang telah Allah anugerahkan ke atas mereka nikmatnya. Di antara mereka ialah as-salihin, sebagaimana Allah memberitahukan kepada kita dalam surah yang keempat ayat 69. Qala ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Nah, itu as-salihin, ya, salah seorangnya. Yarhamakallah. Baik. Jadi Isa alaihissalam adalah wa minas salihin. Kemudian setelah malaikat Jibril alaihissalam memberitahukan kepada Maryam bisyarah, berita gembira, bahwa ia akan melahirkan seorang anak, sebagai manusia biasa tentu saja dia terperanjat. Oleh itu dia bertanya, seperti mana yang Allah beritahukan pada kita pada ayat 47 ini. Qalat, Maryam berkata, Rabbi, anna yakunu li walad walam yamsasni bashar. Inilah pernyataan atau perkataan Maryam alaihissalam sebagai respon atas berita yang disampaikan oleh Jibril alaihissalam bahwa dia akan melahirkan seorang anak. Ya Rabbku, bagaimana mungkin aku akan mempunyai seorang anak padahal aku belum pernah disentuh oleh seorang lelaki pun. Karena dia masih dara. Nah, menurut kebiasaan, seseorang itu akan melahirkan, seorang wanita akan melahirkan apabila dia sudah bersuamikan seorang lelaki. Sementara dia seorang dara, bagaimana mungkin dia akan mempunyai seorang anak sedangkan dia belum nikah? Walam yamsasni bashar. Qala, lalu Allah pun berfirman melalui pernyataan Jibril alaihissalam, kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Demikianlah Allah Subhanahu wa taala menciptakan apa yang dikehendakinya. Jadi itu semuanya adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila Allah menghendaki sesuatu, maka dia hanya mengatakan kun fayakun. Kadzalikillahu yakhluqu ma yasha. Okay. Sementara pada ayat sebelum ini kisah Yahya dan Zakaria, kadzalika Allahu yaf'alu ma yasha. Di sini yakhluqu ma yasha. Kalau yaf'alu karena Yahya itu lahir, ya, dari pasangan ibu dan ayah yang sudah berusia, sudah tua. Maka Allah yaf'alu di situ bil fi'il. Sementara pada Isa alaihissalam Allah berfirman yakhluqu. Maka Allah menciptakan, maknanya menjadikan, ya. Menciptakan Isa alaihissalam dari seorang ibu tanpa seorang ayah. Ini di luar kebiasaan dalam hal mempunyai zuriat ataupun anak. Dan ini adalah penciptaan Isa alaihissalam semata-mata biqudratillah. Ini adalah al-qudrah al-ilahiyah. Dan ia lebih mengherankan, ya, bagi manusia daripada kejadian ataupun penciptaan Yahya bin Zakaria. Dan di sini adalah salah satu di antara tanda-tanda yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu pada ayat berikutnya, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Jadi ayat ini
disebutkan ataupun datang setelah Allah menyatakan atau memberitahukan bahawa Allah Subhanahu wa taala akan menciptakan Isa dari seorang ibu tanpa seorang ayah. Apabila ada orang yang merasa heran dan pelik, maka Allah menyatakan pada ayat yang paling sesuai ialah idza qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Itu paling sesuai. Karena manusia heran, bagaimana mungkin Maryam yang masih dara akan mengandung dan melahirkan seorang anak padahal dia belum nikah lagi. Nah, yang paling tepat penjelasannya setelah itu ialah ayat yang tadi disebut idza qadha amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Di sini disebut tadi sudah saya singgung tadi ialah al-amru takwini. Kemudian antara keistimewaan dan kelebihan Isa alaihissalam yang dianugerahkan Allah Subhanahu wa taala kepadanya, yaitu wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wat taurah wal injil. Dan Allah Subhanahu wa taala akan mengajarkan kepadanya Alkitab. Alkitab di sini ada yang menafsirkan dengan pelajaran, yaitu menulis, al-khat, ya, menulis. Dan ada pula yang menafsirkan dengan kitab-kitab yang diturunkan Allah sebelumnya selain daripada Taurat dan Injil. Itu kalimah Alkitab, ya, wa yu'allimuhumul kitaba. Dan Allah Subhanahu wa taala telah mengajarkan kepadanya Alkitab. Dan al-hikmah. Bahkan Allah juga mengajarkan kepadanya At-Taurah dan Al-Injil. Taurat, kitab suci yang Allah turunkan dan wahyukan kepada Musa alaihissalam, dan Isa alaihissalam diberi kemampuan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memahami kitab Taurat, dan kemudian Allah memberinya kitab Injil yang di dalamnya ada hudan wan nur, ya, ada juga petunjuk dan juga cahaya sebagai pedoman bagi kaumnya, yaitu Bani Israel. Dari ayat 48 ini, wa yu'allimuhumul kitab, Isa alaihissalam ia tidak hanya bercakap di waktu kecil, tetapi Allah mengajarkan kepadanya menulis. Allah mengajar kepadanya menulis. Yang dimaksud dengan Alkitab sama ada di sini makna Alkitabah. Allah mengajar kepadanya Alkitabah, yakni menulis, ya, wal khat, ya, menulis, dan ilmu yang bermanfaat, ya, yaitu maksudnya ialah al-hikmah. Jadi hikmah yang dimaksudkan ialah ilmu yang bermanfaat, yang akan mendorong seseorang untuk beramal. Dan juga al-hikmah mengetahui sesuatu yang tersirat di sebalik yang tersurat. Dia akan mengetahui asrarul ahkam, rahasia-rahasia hukum hakam. Dan bahkan Allah mengajar kepadanya At-Taurat wal Injil. Dan dari ayat ini juga bahawa yang menganugerahkan ilmu adalah Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan muallim atau mudarris atau guru atau pensyarah hanya sebagai alat saja, untuk transformation of information sebetulnya. Tetapi yang mengajar ilmu itu kepada manusia adalah Allah Subhanahu wa taala. Informasi yang didengar akan menjadi ilmu yang bermanfaat, itu adalah biqudratillah. Hakikatnya Allah Subhanahu wa taala yang mengajarkan ilmu. Seperti mana kita tahu di dalam wahyu yang pertama yang Allah wahyukan kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Allah lah sebetulnya yang mengajarkan. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang yang ummi.
Ketika diperintah oleh Allah melalui lisan Jibril, Iqra, maka Nabi SAW menjawab, Ma ana biqari. Aku tak boleh baca. Tapi tetap Iqra bismi rabbik, dengan nama Rabbmu, alladzi khalaq, yang telah menciptakan. Kamu dengan kuasa Allah, ya Muhammad, akan mampu membaca. Itu dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. Dan Nabi mendapat wahyu melalui Jibril alaihissalam. Dan Jibril yang membacakan, menyampaikan wahyu itu kepadanya. Lalu Nabi SAW membacakannya kepada umat manusia. Bukankah salah satu di antara tugas dan kewajiban Rasul adalah yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Di dalam surah 62 ayat yang kedua dan surah 3 ayat 164. Surah Al-Jum'ah ayat yang kedua, Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Dialah yakni Allah yang telah mengutus pada kaum ummi seorang rasul daripada kalangan mereka. Apa tugas rasul? Yang pertama, yatlu alaihim ayatihi, yang membacakan kepada mereka ayat-ayatnya. Nabi yang membacakan. Kedua, wa yuzakkihim. Apa dia? Mentazkiyah, mensucikan, membersihkan jiwa mereka dari penyakit-penyakit jiwa yang bersarang di dalam jiwa atau hati manusia. Yang ketiga, wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Yu'allim, Nabi SAW mengajar kepada umat dan pada para sahabat pada masa itu, sama ada mengajar tata cara membaca Al-Quran, makhrajnya ke, tajwidnya ke, bahkan mengajar kepada mereka konten, isi kandungan al-ahkam asy-syar'iyyah, hukum hakam syariat, diajarkan kepada mereka. Bahkan juga diajarkan al-hikmah, yakni sunnah, kefahaman yang lebih dalam dan tepat tentang kitab Allah. Bahkan Nabi mengajarkan dengan cara sama ada bil lisan, melalui lisannya, penjelasan dengan menjelaskan, menerangkan misi ilahiyah, ataupun melalui fi'ilnya, perbuatannya, yakni melalui praktikal, ataupun melalui persetujuan dia, takrir. Nabi mengindos perbuatan seorang sahabat umpamanya yang diketahuinya atau sahabat itu melaporkan kepada Rasulullah SAW, maka Rasulullah SAW yakni memperakui amalan itu atau tidak memperakui, itu disebut takrir. So ini adalah proses pengajaran dan pembelajaran. Kemudian dari ayat Ali Imran yang ke 48, begitu juga dua ayat tadi yang kita rujuk. Di sini juga ada isyarat bahawa tiap-tiap orang hendaknya mencari ilmu, ya, belajar dan tuntutlah ilmu. Bahkan Islam agama yang amat sangat menekankan peri pentingnya ilmu. Hingga kan saya selalu katakan, merujuk pada kitab Sahih Al-Bukhari jilid yang pertama, Kitabul Ilmi, kitab ilmu, beliau rahimahullah merujuk surah 47 ayat 19, lalu beliau jadikan itu sebagai maudhu' dan akhirnya mentabwib. Di bawah ayat itu beliau tuliskan di dalam kitab Sahih Al-Bukhari itu, katanya babun, ini satu bab, al-ilmu qabla al-qawl wal amal. Nanti Anda rujuk kitab Sahih Bukhari, al-ilmu qabla al-qawl wal amal. Ilmu lebih dahulu sebelum bercakap dan sebelum berbuat. Okay. Agar
amalan seseorang itu benar, dia mesti ada ilmu dahulu. Tidak akan betul kefahaman seorang Muslim tentang agamanya jika ia tidak mengetahui ilmu agama. Maka mempelajari ilmu yang dimaksudkan ilmu adalah ilmu syariah, ilmu syar'i. Ini wajib ke atas setiap Muslim. Kita semua tahu dalilnya talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu itu hukumnya wajib ke atas setiap Muslim, sama ada laki atau perempuan. Okay? Menuntut ilmu syar'i. Dan Allah Subhanahu wa taala mengutus Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan bil huda wa dinil haqq dalam surah 48:28 dan di dalam surah 61 ayat yang ke-9. Pada dua ayat itu kita dapati firman Allah Subhanahu wa taala, Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafa billahi syahida. Surah 48 ayat 28. Muka surah 843 juz 26. Lengkap ya. Dialah yang mengutus Rasulnya sallallahu alaihi wasallam dengan membawa petunjuk dan agama yang hak. Kata para ahli tafsir antara lain Al-Hafidz Ibnu Katsir rahmatullahi alaihi dalam tafsir Al-Qur'anul Azim mengatakan al-huda di sini ayat al-ilm. Bil huda ay bil ilmin, dengan ilmu yang sahih. Al-huda di sini makna ilmu. Kemudian wadinil haq maksudnya ialah amalan. Wal amal di sini. Oleh itu ilmu akan membawa kepada amal. Ilmu dahulu barulah beramal. Nah, bagaimana mungkin amalan seseorang itu akan betul kalau dia tidak ada ilmu? Maka mesti menuntut ilmu lebih dahulu agar kefahamannya tentang syariat ini benar dan betul. Agar amalannya juga betul, mesti ada ilmu. Dan ini kewajiban yang pertama dan utama ialah talabul ilmi, menuntut ilmu. Kita berada, bagi pandangan saya, boleh jadi mungkin Anda tidak setuju, tidak mengapa. Kita berada pada era kebanyakan umat Islam, melainkan mereka yang dirahmati oleh Allah, mereka enggan mempelajari agama. Malas, tak ada masa untuk mempelajari agama, bahkan tidak peduli, tak mengambil berat dan tak peduli tentang syariat, tentang agama ini. Lebih teruk lagi, ada yang anti. Nanti ramai. Maka di mana-mana ada kelas-kelas pengajian agama tidak ramai, sedikit. Pada amnya orang malas di akhir zaman ini, tak peduli dengan agama. Kalau orang selalu sibuk, biasanya dalam urusan apa sibuk? Dia kata I have no time, dalam urusan dunia. Agama ni kebanyakan orang tak peduli. So kalau begitulah fenomena keadaan umat di akhir zaman, maka bagaimana mungkin percakapan mereka akan betul? Bagaimana mungkin amalan mereka akan betul? Bagaimana mungkin mereka punya kefahaman yang sahih tentang agama ini? Ini realiti yang sedang kita hadapi. Maka nahmadullah, kita bertahmid kepada Allah, kerana kita termasuk hamba-hamba Allah yang dianugerahkan oleh Allah taufiq untuk mempelajari agamanya. Tafaqquh fid din. Ini satu taufiq dari Allah yang tidak dianugerahkan kepada setiap orang. Sepatut disyukuri. Kita mempelajari ilmu yang menjadi kewajiban bagi setiap muslim. Kemudian di mana sumber ilmu itu? Alkitab wal hikmah. Bagi kita sumber ilmu itu adalah wahyu dari Al-Quran, yaitu mempelajari Al-Quran dan hikmah, sunnah nabawiyah. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, "U'titul kitab
wa mithluhu ma'ahu. Aku telah dianugerahkan, diberikan oleh Allah Alkitab yang Al-Quran, wa mithluhu ma'ahu, dan yang seumpamanya dengannya. Yang seumpamanya itu bukanlah Al-Quran, tapi Al-Hikmah yang tadi disebut dalam surah 62 ayat 2 dan surah 3 164. So itu sumber ilmu. Maka wajib bagi setiap muslim untuk mencari, menuntut dan menggali ilmu agama dari sumbernya, yaitu Al-Quran dan Sunnah Nabawiyah. Tidak cukup hanya dibaca Al-Quran. Ramai alhamdulillah dengan izin Allah di kalangan atau di masyarakat kita yang sudah hafal Al-Quran, tapi belum tentu dia mampu memahami apa yang dibaca. Ustaz Anzaruddin bagi tahu kepada kami bahawa Johan Akademi Al-Quran, Akademi Al-Quran ke ataupun Imam Muda, saya pun tak ingat itu. Imam Muda barangkali, hebat bacaannya, hafal, tajwidnya bagus, tapi ketika di interview untuk menjelaskan satu ayat dia tidak mampu. Belum lagi dengan bahasa Inggris barangkali, karena dia diinterview oleh TV antarabangsa lah, bukan lokal. Dia tidak mampu mengekspresikannya. So itu antara lain yang mendorong, insyaallah taala akan mendorong kita untuk kita memulakan pendidikan sekolah menengah insyaallah tahun hadapan, untuk melahirkan anak-anak yang memahami Al-Quran dan dua bahasa mereka mampu, bahasa Arab dan bahasa Inggris. Insyaallah kita akan berusaha menuju ke situ ya. Kita akan mulakan tahun hadapan biiznillah. Kita sedang agak kesusahan untuk mendapat pengetua yang memahami dua bahasa. Dalam dari senarai yang sekian banyak, pendek senarai 4 orang yang kita interview kemarin, ya Rabb ya Karim, agak susah. Tapi tengoklah nanti, kalau tak ada rotan, akar pun barangkali jadi Okay. Kalau tak ada tongkat Musa, tongkat Ali pun jadilah, saya kata Jadi kita sedang mencari So kami sudah memulakan renovation sedikit-sedikit kelas-kelas yang ada. Alhamdulillah ada hamba Allah yang mewakafkan hartanya, yang memang dah bersedia. Semua fasiliti ada. Bahkan ada busnya, sudah ada bus khusus untuk dia, bahkan ada 2 van, seorang wanita dan keluarganya di Cenderung Balai. Cenderung Balai. Bukan Cenderung Lalai, Balai. Ya, di Teluk Intan. Okey. Teluk Intan. Nanti kita insya-Allah kalau anda ada masa, kita pergi ke sana. Kemarin saya batalkan di kelas di rumah saudara Nick kerana ada program interview calon pengetua di sana dan juga guru-gurunya So itu di tempatnya sangat indah bagi saya kerana dikelilingi sawah. Sangat indah sekali di kampung itu Tapi fasiliti semua ada. Jalan dan sebagainya semua ada. Tinggal kita touch up aja. InsyaAllah kita akan mulakan pada masa yang akan datang. Dan saya selalu mengatakan pada kawan-kawan, kalau apa yang kita buat selama ini mungkin floating on air, kita memerlukan satu institusi pendidikan. Kerana kita bercakap tapi anak kita dididik oleh sistem yang lain. Actually itu satu duka cita pada diri sendiri sebenarnya. Kerana anak saya pun selalu ada perdana-perdana hajat perdana, yasin perdana walaupun itu di sekolah Abim. Tapi fikrahnya seperti itulah. Jadi kita ingin benar-benar punya manhaj yang kita fahami selama ini untuk direalisasikan dalam bentuk institusi pendidikan yang formal. Alhamdulillah semuanya sudah berjalan lancar. Taib. Jadi kita tentang urusan ta'lim. Dan bukan hanya ta'lim tetapi juga tarbiyah. Ta'lim dan tarbiyah. Tidak hanya mencari muallim, tapi kita nak mencari muallim yang murabbi. Sebagai pendidik, bukan hanya sekedar pengajar. Maka kita mencari orang-orang yang concern dengan Islamic movement ataupun dengan fikrah da'wiyah. Tidak hanya sekedar transformasi ilmu daripada guru kepada murid, tetapi kita nak melahirkan
anak-anak yang punya concern dengan agama dan kemampuan berdakwah. Kita tertarik dengan kemampuan Ustaz Hasrizal hafizahullah. Dia daripada sekolah Izzuddin, mampu bahasa Arab, masuk bahasa Inggeris, mampu IT dan berdakwah. Yang macam itu yang ingin kita lahirkan. Tidak hanya hafal Al-Quran, tapi juga memahami kandungan Al-Quran dan tentu hafalan-hafalan hadis. Sebagaimana sedikit sebanyak saya ada punya pengalaman di pondok dahulu, kami selalu disuruh menghafalkan ayat-ayat tertentu atau hadis-hadis tertentu sebagai bahan nanti untuk dakwah dan mengajak umat ke jalan Allah Subhanahu wa taala. So kita akan mencoba insyaallah taala memulakan dengan taghyir dan juga tanwir menurut apa yang kita fahami biiznillah, yang kita ciduk langsung daripada Alkitab dan As-Sunnah. Baik, kemudian Allah mengajarkan kepada Isa AS At-Taurat dan Injil. Dan bahkan pada ayat 49 antara keistimewaan anugerah Allah yang anugerahkan Allah kepada Isa AS ialah wa rasulan ila bani Israel. Dan dia juga sebagai rasul Allah Subhanahu wa taala kepada Bani Israel. Kerana dia dari keturunan Israel. Maka Allah Subhanahu wa taala telah menunjuknya sebagai rasul yang terakhir di kalangan Bani Israel. Dan beliau juga mengatakan alaihi salam seperti yang Allah beritahukan pada kita dalam surah 61 ayat yang ke-6. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israel inni rasulullahi ilaikum. Inilah pernyataan Isa putra Maryam. Seperti mana yang Allah firmankan di situ. Dan ingatlah ketika idh qala Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam alaihi wassalam berkata kepada kaumnya, ya bani Israel, wahai bani Israel, inni rasulullahi ilaikum. Sesungguhnya aku ini adalah utusan Allah yang diutus kepada kamu sekalian. Ini sebagai satu bantahan kepada orang yang menyeleweng, yang punya pandangan bahawa Isa itu son of God. Dia adalah Rasul Allah wa rasulan ila bani Israel, utusan Allah yang diutus kepada Bani Israel, kepada kaumnya sahaja. Para rasul yang terdahulu Allah Subhanahu wa taala mengutus mereka hanya pada kaumnya sahaja dan untuk kaumnya pada masa tertentu sahaja. Satu-satunya rasul yang diutus oleh Allah untuk seluruh manusia adalah rasul yang terakhir, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ar-risalah atau kerasulan itu adalah atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Atas kehendak Allah. Itu adalah masyiah Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah mengetahui di manakah akan menempatkan kerasulannya itu. Itu adalah hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatah. Allah Subhanahu wa taala lebih mengetahui di manakah Allah Subhanahu wa taala akan menempatkan kerasulan itu. Itu adalah hak mutlak Allah Subhanahu wa taala. Allah mengutus Isa alaihi salam kepada Bani Israel sebagai rasulnya. Lalu sebagai bukti bahawa dia rasul Allah, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadanya mukjizat hissiyah. Maka dia berkata, anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Sesungguhnya aku telah datang kepada kamu sebagai rasul Allah dengan membawa bukti-bukti yang menunjukkan kerasulanku yang datang dari Rabbmu, dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi tiap-tiap rasul dikuatkan oleh Allah dengan mukjizat. Yaitu disebut ayah di sini makna mukjizat. Apa dia ayatnya? Anni akhluqu lakum minat tini ka hayati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idznillah. Itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, wa ubri'ul akmaha wal abras. Yang berikutnya wa ahyil mauta. Semuanya itu biiznillah. Dan wa unabbi'ukum bima ta'kulun wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Inna fi dzalika laayatan lakum in kuntum mu'minin. Inilah dia mukjizat hissiyah yang Allah Subhanahu wa taala kuatkan dengannya Isa alaihi salam. Dan mukjizat yang Allah berikan kepada seorang rasul, ia akan sesuai dengan keadaan atau dengan sesuatu yang menjadi kebanggaan di masyarakat itu. Di zaman Nabi Isa AS diriwayatkan bahawa pencapaian ilmu perubatan pada masa itu sangat tinggi, dan pakar-pakar perubatan punya kedudukan yang sangat tinggi dan kehormatan yang sangat tinggi daripada masyarakat. Ada orang amat sangat menghormati dan membanggakan pakar-pakar perubatan pada masa itu. Di zaman Nabi Musa dahulu, di zaman Fir'aun, orang yang punya kedudukan dan dihormati disegani ialah ahli sihir. Jadi itu sesuai dengan keadaan umat tersebut, sesuai dengan keadaan semasa. Demikian pada zaman Nabi Isa AS. Maka Allah memberikan mukjizat kepadanya dengan perkara-perkara yang akan dapat mengalahkan atau melumpuhkan sesuatu yang dibanggakan oleh masyarakat itu. Nah, Allah mengutus Muhammad SAW dengan mukjizat yang sesuai dengan apa yang menjadi kebanggaan masyarakat Makkah pada masa itu, yaitu tentang bahasa, sastra Arab, okay? Dengan syairnya, dengan balaghahnya. Maka disesuaikan dengan keadaan itu, Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan mukjizat kepada Muhammad SAW, yaitu Al-Quranul Karim. Jadi mukjizat ini akan disesuaikan dengan keadaan semasa. Dari sudut bahasa mukjizat atau mukjiz maknanya yang melemahkan. Ini yang melemahkan sesuatu yang dibanggakan oleh masyarakat pada ketika itu. Dalam konteks Al-Quran umpamanya, Allah mencabar mereka yang tidak mempercayai Al-Quran sebagai wahyu dari Allah. Allah mencabar mereka. Kamu itu semuanya fusahaul Arab, fasih dalam bercakap, ahli balaghah dalam Arab, bersyair, yakni dalam semua perkara yang ada hubung kait dengan bahasa. Oleh itu Allah mencabar mereka. Wa in kuntum fi raibim mimma nazzalna ala 'abdina fa'tu bi suratin min mithlih wad'u syuhada'akum min dunillah in kuntum sadiqin. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hidarah u'iddat lil kafirin. Jelas itu ayat. Dan mereka tidak mampu. Dan demikian juga mukjizat hissiyah yang dibawa oleh Isa AS disesuaikan dengan apa yang menjadi kebanggaan masyarakatnya, yaitu ilmu perubatan. So di sini qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum minat tin ka hayatit tayr. Sesungguhnya aku akan membuat ya, untuk kamu dari tanah liat dalam bentuk burung, kemudian meniupkannya ruh, maka ia hidup dan menjadi seekor burung dan kemudian terbang dengan izin Allah. Dan burung itu diriwayatkan dia terbang dapat dilihat oleh orang ramai. Apabila orang ramai sudah tidak nampak lagi burung itu, kemudian dia jatuh mati. Sebagai membuktikan itu adalah biiznillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala, dan sebagai cabaran kepada pakar-pakar perubatan pada masa itu. Kemudian wa ubri'ul akmaha, ini ada hubung kait dengan penyakit pada masa itu. Wal abras, dan aku menyembuhkan orang yang buta sejak daripada lahirnya, juga yang sakit sopak, bahkan wa ahyil mauta biiznillah, dan dapat menghidupkan orang yang sudah mati dengan izin Allah Subhanahu wa taala. So ini semuanya adalah mukjizat hissiyah yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada Isa putra Maryam.
Subhanallahil karim. Mukjizat itu sesuai dengan keadaan pada masa itu. Tayyib. Apalagi yang berikutnya? Pada ayat yang ke-49, wa unabbiukum bima ta'kulun wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Bahkan beliau mengetahui dengan izin Allah sebagai satu mukjizat, ya, apa yang ada di dalam rumah seseorang, ya. Apa yang kamu makan dan apa yang kamu simpan di rumah kamu. Ini bukanlah sebuah ramalan, ya. Para rasul tidaklah meramal. Ini semuanya adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Kalau bomoh, ya, dan kahin atau munajjin atau arraf, mereka mengetahui sesuatu dengan ada sebab-sebabnya, melalui jin, melalui manusia, atau melalui alat-alat tertentu. Adapun para rasul, ya langsung dari Allah Subhanahu wa taala tanpa melalui sebab tertentu. Itu perbezaannya. Dan untuk para rasul, sebaiknya kita tidak menggunakan ramalan. Sebab kalimat meramal maknanya belum pasti, kan? Dan itu daripada manusia. Boleh jadi manusianya mungkin non-muslim, mungkin seorang fasik. Dan yang namanya ramalan kadang-kadang mungkin tepat dan banyak kali tidak tepat. Maka untuk Rasul sebaiknya tidak menggunakan kalimat ramal. Jadi maka itu bukanlah seorang peramal, ya, tapi adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. So, hari ini di akhir zaman ada orang yang masih percaya pada paranormal, istilah di Indonesia, paranormal, yaitu kahin modern, ya, ataupun munajjim. Kita semua sudah tahu ada amaran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ata kahinan aw arrafan aw munajjiman wa sa'alahu an syai'in fala tuqbalu minhu salatuhu 40 yauman. Daripada Imran bin Husain radhiyallahu anhu, sesiapa yang mendatangi dukun, bomoh, kahin tu bomoh, yang mendakwa kononnya ia tahu apa yang akan berlaku, sebut kahin. Arraf, jenis bomoh yang menggunakan alat-alat tertentu, menggunakan alat, entah mambang ke, entah bambang apa-apa yang ini alat-alat, ya. Kemudian yang ketiganya munajjim, ahli nujum, tukang tilik. Nabi kata sesiapa yang mendatangi kahin atau arraf atau munajjim dan bertanya kepada mereka satu pertanyaan, maka tidak akan diterima dari orang yang bertanya itu salatnya selama 40 hari. Dan hadis yang kedua dari sumber yang sama, barang siapa yang mendatangi kahin atau arraf atau munajjim, bertanya suatu pertanyaan dan mempercayai jawaban kahin atau arraf atau munajjim itu, maka faqad kafara bima ja'a ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh orang itu telah ingkar, kufur pada apa yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, so jangan mempercayai entah namanya apapun juga, walaupun datang dari Hong Kong atau dari China, yang namanya feng shui ke apa ataupun apa-apa. Sekali lagi itu semuanya membawa kepada perbuatan syirik, ya. Maka kita mesti menjauhkan diri dari perkara-perkara tersebut. Tidak ada yang tahu tentang apa yang akan berlaku illallah. Sedangkan Nabi kita Muhammad SAW pun dia tidak mengetahuinya. Banyak ayat Al-Quranul Karim yang menyatakan tentang hal itu, bahwa wala a'lamul ghaib, aku tidak mengetahui perkara yang gaib, melainkan jika Allah perlihatkan kepadanya. Bagaimana mungkin ada orang yang lebih tahu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Taib, ini tentang apa yang diberitahukan oleh Isa alaihissalam kepada kaumnya, apa yang mereka makan dan apa yang mereka simpan di rumah mereka. Inna fi dzalika, di hujung ayat ini, sesungguhnya pada yang demikian itu, la ayatan lakum, adalah benar-benar menjadi ayat, tanda-tanda, bukti-bukti yang menunjukkan tentang kerasulanku. Okay? Itu adalah bukti yang nyata yang dapat mereka lihat dengan mata kepala mereka sendiri. Semuanya itu mukjizat hissiyah yang menunjukkan kebenaran kerasulan Isa putra Maryam alaihi wassalam. Itu adalah sebagai tanda, bukti kebenarannya, bahwa dia adalah seorang Rasul Allah yang diutus
oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kaumnya, yaitu Bani Israel. In kuntum mu'minin, jika sekiranya kamu sungguh-sungguh beriman, yakni membenarkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala yang begitu nyata sekali. Dan jika sekiranya kamu mengikrarkan, meyakini ataupun meyakini tauhidillah dan qudrah Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa atas segala sesuatu. Bahkan yang berikutnya, ayat berikutnya, ayat yang ke-50, wa musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah. Dia datang untuk mentasdiq tadi di dalam surah 61 ayat yang ke-6, setelah dia mengatakan inni Rasulullah ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah. Aku ini datang membenarkan kitab Taurat sebelum aku. Jadi dia bukanlah menghapuskan kitab Taurat, tidak pula membawa syariat yang kontradik dengan apa yang terdapat di dalam kitab Taurat, sama sekali tidak. Sama saja syariat yang dibawa oleh Isa alaihissalam dengan yang dibawa oleh Musa alaihissalam, hanya ada perbezaan-perbezaan yang sedikit. Antara lain di sini disebutkan wali uhilla lakum ba'dal ladzi hurrima 'alaikum, untuk menghalalkan bagi kamu sebagian yang diharamkan untukmu yang ada di dalam kitab Taurat. Yani ada, Allah mengharamkan kepada Bani Israel sebelum Isa alaihissalam beberapa perkara kerana sebab kezaliman mereka. Mereka selalu ingkar pada titah perintah Allah Subhanahu wa taala, selalu mendustakan para rasul. Kerana kezalimannya itu, akhirnya Allah menghukum mereka dengan mengharamkan beberapa jenis makanan. Antara lain Allah menyatakan di dalam surah yang keempat, surah An-Nisa ayat 160. Di dalam surah An-Nisa ayat 160, Allah Subhanahu wa taala berfirman di sini, Bismillahirrahmanirrahim, fa bi dzulmin minal ladzina hadu harramna 'alaihim thayyibatin wa hillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi katsira. Maka disebabkan kezaliman orang-orang Yahudi, kami haramkan atas mereka memakan makanan yang baik-baik yang dahulunya dihalalkan bagi mereka. Sudah datangnya Isa alaihissalam, maka telah dihalalkan kembali. Katanya, dikatakan bahawa apa yang diharamkan oleh Allah yang dahulunya halal, seperti umpamanya ikan. Ikan itu asalnya halal, kerana kezaliman bangsa Yahudi akhirnya Allah haramkan. Kemudian luhumul ibil, daging unta, pada ketika itu diharamkan oleh Allah. Demikian juga syuhum ataupun fatnya, fat binatang, dahulunya juga diharamkan, lemaknya itu. Dan kemudian bekerja pada hari Sabtu, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan datang Isa alaihissalam, maka dihalalkan kembali, wali uhilla lakum ba'dal ladzi hurrima 'alaikum. Dan lain daripada itu, semua apa yang ada di dalam ajaran Isa dalam kitab Injil sama dengan apa yang ada di dalam kitab Taurat, terutamanya dalam urusan usuluddin, ajaran-ajaran pokok dalam agama seperti tauhidillah, beriman kepada adanya hari kebangkitan atau hari akhirat, tentang fadailul akhlak, akhlak yang mulia, semuanya ada. Sehingga disebutkan di dalam kitab Injil, katanya Isa alaihissalam berkata, ma ji'tu li'unqidhan namus, aku datang bukanlah untuk menghapuskan syariat Taurat, tetapi aku datang untuk menyempurnakannya. Dan kemudian waji'tukum bi'ayatin min rabbikum, ayat 50, dan aku datang membawa suatu tanda atau mukjizat dari Rabbmu, yang menunjukkan ke atas kebenaran kerasulannya. Dan diulang di sini, ayah min rabbikum tadi, untuk menekankan tentang kebenaran kerasulannya. Dan oleh itu dia menyuruh kaumnya untuk fattaqullah, maka bertakwalah kamu sekalian kepada Allah Subhanahu wa taala. Janganlah kamu menyalahi titah perintahnya dan meninggalkan perintahnya, atau menyalahi larangannya. Wa ati'un, dan taatilah kepadaku. Dan taatilah kepadaku, yakni taatlah kepada apa yang aku seru kamu kepadanya, yaitu tauhidillah, bahwa innallaha rabbi wa rabbukum,
Sesungguhnya Allah itu adalah Rabbi dan Rabbukum, maka fa'budu, maka sembahlah dia. Tidak ada ilah atau ma'bud yang berhak disembah melainkan Allah Subhanahu wa taala. Semua yang dibawa ajaran ini oleh Isa alaihi salam adalah hadza shiratum mustaqim. Inilah dia jalan yang benar. Jadi semua para rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka membawa ajaran usuluddin yang sama, tidak ada beza antara satu dengan yang lainnya. Dari sudut beriman kepada tauhidillah, beriman kepada hari akhirat, dan yang berikutnya ialah beriman kepada risalah atau kerasulan yang dibawa oleh mereka. Maka tidak ada beza ya, apa yang dibawa oleh Isa alaihissalam dengan apa yang dibawa oleh Musa alaihissalam. Demikian juga tidak ada perbezaan apa yang dibawa oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali dalam perkara-perkara tertentu yang disesuaikan dengan keadaan umat, dan tidak ada syariat yang lebih sempurna selain daripada apa yang dibawa oleh Muhammad SAW, karena syariat-syariat terdahulu hanya untuk umat tertentu pada masa tertentu, sedangkan syariat yang dibawa oleh Muhammad SAW ini untuk seluruh manusia. Oleh itu, seorang rasul dengan rasul yang lain itu mereka saling membenarkan antara satu dengan yang lain. Demikian juga kitab-kitab Allah itu tidak kontradik antara satu dengan yang lainnya. Kalau Anda rujuk kepada surah Al-Maidah dari mula ayat 44 itu, Allah menyatakan bismillahirrahmanirrahim tentang Taurat, inna anzalna at-taurah fiha hudan wa nur. Kemudian dalam ayat 46, wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurah wa atainahu al-injil. Dalam Injil fihi hudan wa nur. Oke? Wa musaddiqan lima baina yadayhi min at-taurah wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Dan tengok ayat yang ke-48 ini untuk kita semuanya. Wa anzalna ilaikal kitaba bil haqq, yakni Al-Qur'an. Al-Qur'an itu musaddiqan lima baina yadayhi minal kitab, yakni Taurat dan Injil dan kitab-kitab sebelumnya, wa muhaiminan alaih, maka fahkum bainahum bima anzalallah wa la tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka minal haqq. Ini perintah dari Allah untuk memutuskan segala perkara manusia hanya dengan menggunakan undang-undang Al-Qur'an. Undang-undang Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Undang-undang yang dibuat oleh manusia sumbernya adalah hawa nafsu, ahwa'ahum. Siapapun juga penggubal undang-undang itu. Maka undang-undang yang dibuat oleh manusia dia akan diubah sesuai dengan hawa nafsu mereka. Dan kita sudah melihat realiti ini di atas muka bumi. Dan tidak juga terlepas mungkin di negara kita. Undang-undang yang dibuat oleh manusia, kadang-kadang undang-undang itu hanya diberlakukan pada orang lain, tidak kepada orang tertentu. Jadi akhirnya mungkin bias dan tidak adil. Tapi undang-undang Allah untuk semua manusia. Maka itu umat Islam diwajibkan tidak hanya untuk membaca Al-Quran, untuk memahami yang diperintah-perintah Allah dan larangannya. Bahkan ini adalah kitab yang di dalamnya ada undang-undang, peraturan hukum hakam. Mana hukum hakam kita? Sebagaimana seorang banduan yang saya ceritakan pada Anda. Saya ini dihukum oleh undang-undang yang dibuat oleh manusia. Hakimnya pula katanya orang kafir. Bagaimana? Kami sudah dihukum di sini, apakah di akhirat kami akan disisa lagi oleh Allah Subhanahu wa taala? Subhanallah. Nah, pertanyaan itu begitu berat untuk dijawab ya. Dan insyaallah bulan depan saya akan jumpa lagi dengan BA nih ya. Kita mungkin akan ada topik yang lainnya ya. Insyaallah kita akan berterusan program mereka sebelum mereka digantung. Nih. Kita alhamdulillah akan mengisi lagi insyaallah pada bulan hadapan ini. Jadi sekali lagi kitab-kitab ini semuanya saling membenarkan antara satu dengan yang lainnya. Dan pada ayat 48 sekali lagi ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk menjalankan undang-undang Al-Qur'anul Karim. Wajib menjalankannya ya, seperti mana kewajiban-kewajiban yang lain. Dan hukum selain pada hukum yang datang dari Allah yang terdapat dalam Al-Quran dan Sunnah Nabi. Pada ayat 50 Allah menyebutnya sebagai hukum jahiliyah. Namakanlah nama pun apapun juga hukum itu, tetapi Al-Quran menyebutnya sebagai hukum jahiliyah. Yang hukum jahiliyah tadi asasnya ialah hawa nafsu. Maka itu kadang-kadang dia sesuai untuk orang itu, tidak sesuai untuk orang ini. Ini yang sedang berlaku, undang-undang jahiliyah. Na'udzubillah min dzalik. So inilah dia
Dan semua yang diajar, yang dibawa oleh para rasul, itulah dia siratullahil mustaqim. Oleh itu, saya harap juga Anda membaca surah 6, 151 hingga 153. Dan pada ayat 153, wa anna hadza sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subul fatafarraqu bikum an sabilihi dzalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Pada surah yang keberapa? Surah yang ke-6 mulai dari ayat 151 hingga 153. Pada ketiga ayat Anda akan dapati 10 wasiat Al-Quran. 10 wasiat Al-Quran, dan tolong senaraikan dan ikuti, itulah dia siratullahil mustaqim. Wallahu a'lam. Ini saja yang boleh kita kongsi pada pagi hari ini. Ada apa-apa soalan? Kita sudah lebih masanya. Apa mungkin ada 2, 3, ada 10, ya. Silakan, ada apa-apa soalan? Kalau tidak ada, alhamdulillah. Itu sajalah, dan insyaallah kita berjumpa lagi pada masa yang akan datang. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah. Kita tutup majlis ini dengan bacaan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.